Konstrusaun estrada husi Kuluhun to'o Becora atinje ona 50%. Tuir tékniku Unidade Inspesaun no Verifikasaun Ministériu Obras Públiku, konstrusaun reabilitasaun estrada husi Kuluhun to'o Becora balun finaliza ona, mak hanesan Kuluhun to'o Ponte Maufelu tau ona alkatraun, no Becora mai to'o Eskuadra Cristo Rei tau ona drenajen. Reabilitasaun estrada ne'e husi iha pakote rua, ida husi Bidau, husi Habibi mai iha Kuluhun ne'e, ita kuaze dehan 90% ona. Kuluhun ba to'o iha Becora ne'e, ita tama ona persentajen 50%. Tanba, prontu tanba konstrusaun ne'e iha vila laran. Ita haree problema barak, dala ruma iha engarrafamentu, akontese iha engarrafamentu. Tanba ne'e dala ruma tarde uitoan. Maibé ita agora daudaun ne'e fokus fila fali husi Kuluhun ba to'o Becora, terminál Becora. Kompañia husi Montana di'ak, ita planu tinan oin ne'e finaliza. Daudaun ne'e kompañia ke'e hela kanu ho luan metru 1 resin, no ho kanu metru 1 hodi hakoi fiu subterráneu iha parte Kuluhun, tuir ekipa tékniku katak aban hahú instala fiu ne'e. Pedestrian balu, drainaje kuaze hotu ona. Depois husi Kuluhun ba to'o Maufelu, ita hahú ona alkatraun. Ne'ebé ita hein husi fali Maufelu ba to'o iha Becora. Husi Becora mai to'o iha pos polísia ninian, ne'e kuaze drainaje hotu ona. Ne'ebé ita la'o nafatin, kontinua ho progresu ne'ebé iha. Aleinde konstrusaun alargamentu estrada husi Kuluhun to'o Becora ho kilómetru 4, ho nia luan liu metru 16 ba estrada, metru 1 iha klaran, sei tau lampu iluminasaun. No orsamentu ne'ebé governu prevee ba konstrusaun estrada husi Kuluhun to'o Becora hamutuk millaun 4 resin, ne'ebé responsabiliza husi empreza Montana Diak LDA, no tuir planu sei remata iha tinan oin. Ekipa kobertura, GMN.